Een van harte goedendag. Welkom bij een nieuwe aflevering van Tori fu a Wiki. Tori fu a Wiki is het programma vanuit het kabinet van de president, waarbij wij belichten de actualiteiten van de week die er achter ons is geweest, maar vooral de besluiten die er zijn genomen binnen de regeringsraad. Binnen de regeringsraad, vroeger spraken we van de regeringsraadvergadering, maar a raad na een vergadering, dus dan wi e kari a regeringsraad. Binnen de regeringsraad zijn er wat besluiten genomen die we met u willen delen, die we u niet willen onthouden. En af en toe mi o piep piep, luku dya, go na grontapu a scherm, zodat ik u die correcte informatie geef. Anyways, wan fu den moro belangrijk sani san du ini a regeringsvergadering tide, na dat terwijl a vergadering ben de gaande, Granlanti ben si fiti fu taki nanga den bond fu den verpleegsters san de verbonden na a Diakonesse ziekenhuis nanga a Sint Vincentius ziekenhuis. Leki fa un sabi, den bonden dati ben aksi Granlanti fu luku san e psa na den sei, omdat wantu sani no ben go leki fa den bond ben si fiti. Now, a tori dati kon sreka pe Granlanti taki nanga den bond èn wantu afspraak meki. Wan fu den moro bigi afspraak san meki na tak' a wroko e go doro, èn dat binnen tu dei Granlanti nanga den directeur fu den ati-oso nanga vertegenwoordigers fu a ministerie fu Gezondheidsversie o meki wan commissie. En wanneer deze commissie is gemaakt, dan zal er binnen 2 dagen in principe gepresenteerd worden wat zijn de schulden die er zijn vanuit de overheid naar de diverse ziekenhuizen. Hoe zijn die schulden opgebouwd en wat voor betalingsregeling kan er getroffen worden? Dus dit is dan een technische commissie. Tu dei fu regel a pisi disi. Dan, terwijl den tu dei disi e psa èn den technische zaken regel, Granlanti e gi a commissie nanga a samenstelsel disi fu deskundigen, e gi den 10 dei fu kmoto uit a dilemma disi, zodat wan fu den spesrutu sani san e plei na tak' a 17% san den ambtenaar kisi, den verpleegkundige ben kisi ook. Alleen a ben de wan yu hari yu trusu nanga wan pikin onbegrip pe a o kmoto precies. We now Granlanti miti mofo nanga den edeman fu den bond disi, fa a pisi disi o los op. Èn un mus sabi tak' binnen 10 dei a pisi disi seti, dus dan kan dit ook tot het verleden behoren. U heeft het bij monde van de vicepresident, maar vooral ook bij monde van de president gehoord, dat er is aangegeven dat absoluut de volksgezondheid primair is. En dat met een bepaalde blik van waardering wordt gekeken naar wat er opgebracht wordt voor onze, in principe na den man san e hori a eerste linie staande, want efu tackle miti, na den ati-oso sma o luku, baka dati na den datra specialist, maar den eerste sma na het verplegend personeel san o bigin luku. Dus primair, leki fa wi e luku gezondheidsversie of leki fa wi e luku onderwijs nanga veiligheid, precies so wi e feni tak' gezondheidsversie na wan sani san mus kon na fesi. Dus un mus sabi tak' a pisi dati ini a gezondheidsversie, a tori dati seti. Esde, terwijl de bonden en dienstleden zich hadden verzameld, op een gegeven moment waren ze bij de mamabon. Dan mi sabi ete wan man e rei psa tapu wan brom, dan a man e meki wan opmerking tak' hei, den sma e wroko so tranga, san ede un e frede fu pai den sma? Un mus taki tak' Granlanti no e frede fu pai, vooral niet te a kon tapu den sma san e wroko ini a gezondheidsversie. Deze groep is zo belangrijk dat er apart, dus Granlanti e waka district fu district fu sorgu tak' den gronpapira fu ala sma seti. Maar un sabi tak' vooral tapu ini a kader fu Dag van de Verpleging, Granlanti waka go spesrutu fu seti den grontori fu sma ini a volksgezondheid san ben aksi gron èn san grontori no ben seti of san ben seti afu. Het is zo belangrijk voor ons dat deze groep, want Granlanti begrijp tak' yu no kan de wan sei e feti fu du ala sani fu hori wan sma gesontu of soms fu hori wan sma na libi, of fu meki a sma omstandigheden wan pikinso moro prettig, dan yu e wroko ini a gezondheidsversie, dan tra presi yu abi wan broko ede tak' te yu go na oso, fa yu o du nanga yu eigi sensi, of pe yu o tan, fa yu o du nanga yu eigi oso. Èn omdat belangrijk, wi e begrijp a belang fu a pisi disi, dan Granlanti ben kon in nanga a pisi disi èn wi e go doro. Un yere binnen 10 dei a tori disi o seti. Los daarvan, want we hebben gesproken over het stukje gezondheidszorg, maar ook het stukje veiligheid. Want terwijl het stukje gezondheidszorg werd belicht, dan mi dini wan interview nanga wan Holland radiostation. Dan Holland radiostation e aksi mi taki, den mi e yere tori pe sma e frede fu waka a strati, pe Holland mi e taigi srefi taki te yu go a Sranan no go nanga yu gowtu, tackle kan teki. Pe un ben puru a pistori dati, en leg uit taki granlanti e wroko tranga. Efu yu volg DNA, a begrotingsbehandeling in derde ronde, efu yu no volg en, mi e begi. Zodat yu sabi san yu e taki, zodat yu sabi san granlanti e seti gi, yu kan go ete tapu a YouTube kanaal fu DNA, dan yu volg en. Pispisi fu en o de tapu DNA TV ook tu, dati na kanaal 8.3. Pispisi fu en o de tapu Gov TV ook tu. Yu mus volg DNA. Want ini DNA wetten e meki, tori e taki san o abi invloed tapu yu. No meki sma gi yu 6, 7, 9, e bari wan lo tori, e rigeri wan lo rigeri, san uiteindelijk sani de sa behandel ini DNA. Maar terwijl a tori fu a gosontafersi ben seti, dan wan pisi tori fu veiligheid e seti, want dan skowtu, a ministeria fu skowtu tori, en nanga wan groep fu commissarissen fu skowtu ben verzorg wan presentatie na edeman fu kondre nanga de rest fu a regering, fu arki san skowtu abi in petto gi un tapu onder andere het gebied van veiligheid. En a bun fu sabi taki granlanti abi wan bepaald percentage, want daarom mi dyompo go na DNA zonet, wan bepaald percentage fu lantimoni e worden gegeven aan onderwijs, wan bepaald percentage aan veiligheid. Ya, un sabi taki den sani dati, onderwijs nanga veiligheid, na den belangrijk sani, toch? Want yu mus gosontu, en yu mus kisi bunbun onderwijs. Baka dati yu mus kisi bun veiligheid ook tu. Dus den drie vlakken dati, un mus sabi taki lanti e allokeri wan pisi gi den drie vlakken dati. Wat is er gisteren gedaan in DNA? De begrotingsbehandeling. Den sma san den no ben man kisi pai ete van diverse overheidsstructuren kan sabi now taki a begroting keur goed. Sma den san kisi moni fu diverse entiteiten, now den moni o bigin lusu, omdat a begroting teki en now granlanti mag. Want yu no man kisi en direct ini wan blo, efu yu no kisi a mama moni, dan yu sa kisi en in delen. We gaan naar de regeringsvergadering om te kijken wat de zaken zijn die zijn besloten in de regeringsvergadering. Wan fu den moro prenspari sani die we met u moeten delen vanuit de regeringsvergadering is dat er is gesproken over de situatie met betrekking tot wateroverlast. Dat is een onaangename, onplezante situatie, keiharde realiteit waarmee we worden geconfronteerd. En dat is dat moro alen e fadon. Aangezien het zwaarder gaat regenen, we continue neerslag zien, stijgt ook het waterpeil in de diverse rivieren en dat zorgt op bepaalde plekken voor enorme wateroverlast. Un yere taki tra sma e taki 3 meter, tra sma e taki 5 meter, oso e sungu, prangron tori e lasi. De president gaat zich oriënteren in Brokopondo. We yere wan kragi wat betreft a pisi tori fu a wateroverlast. En eigenlijk un no mus krutu nanga unsrefi leki fa un taki, omdat terwijl un e krutu nanga unsrefi, un e lasi bunbun ten pe un ben kan teki un ten fu yepi sma. Als de president niet meteen ter plekke gaat, sma e klagen. Sanede president no e go direct? Wanneer de president klaagt, sma e klagen. President, yu go, ma san yu tyari go gi den sma? Un no kan tan du a sani disi. A no e tyari vooruitgang. Wij strijden en strijden en niemand heeft winst. Kritiek om het kritiek leveren. Wanneer de president niet gaat, wil zeggen dat tenminste de minister van ROS in stelling is gebracht. Tenminste NCCR in stelling is gebracht. En de president heeft het verduidelijkt in DNA. Solanga yu si NCCR du wan sani, wan san wan tampolin of efu na wan saka alisi. A saka alisi dati, a tampolin dati e bai uit a budget fu granlanti. Maar niet uit wan totaal budget. A e bai uit wan budget san e worden beschikbaar gesteld door het kabinet van de president. Want NCCR valt rechtstreeks onder het kabinet van de president. Dus te yu e yere wan sei wan kragi e kon taki a sanede president abi moni fu gi uit, na wan fu den sortu sani disi noso NCCR no bo man drai. Dus te yu no si president èn yu si NCCR, a tan leki yu si president. Dus a kragi san un e kragi taki te president go san president e tyari, president abi tu anu leki mi nanga yu. A no man teki ala den lai syow ondro en skowru. Daarom wan werkarm fu NCCR de fu go drape fu tyari den goederen. We, te president go a Brokopondo, dan president e go fu go oriënteri ensrefi, ma a no fu oriënteri ensrefi wawan. A e go fu taki nanga den sma. Omdat un e merki wan pisi onbegrip pe a no ala sma e begrijpi pe a bigi watra disi e kmoto. Èn a bun fu sabi pe a bigi watra disi e kmoto, zodat un kan bescherm unsrefi. En dit geldt niet alleen voor het achterland, maar ook voor Paramaribo. A petfles san yu bo bonk uit yu wagi, of san yu bo bonk gewoon na seisei. Yu mus luku now tak' efu yu teki yu ten, tai a petfles poti ini wan saka, dan yu bonk en bij het vuil. Of efu yu teki moro ten, teki a petfles, dan yu poti en ini wan recyclebin, dan yu e yepi de wan onderdeel fu a oplossing. Want na weriweri batra dati san un bonk zomaar o gwe fu go verstop a riolering. Dan te a riolering verstop, dan un o sungu, dan te un sungu, dan un o kragi tak' granlanti no e du niks. Terwijl son sani kan bigin na unu. A fasi fa un e go om nanga un doti, a fasi fa un e go om nanga un afval. Dati na eigenlijk a minimale san un kan du fu sorgu gi a tan bun fu a waterhuishouding. Yes? Oké. Terwijl un e taki a pisi tori dati, a voorbereiding mus kon. Sma e taki, ya, kande den sma disi san e libi ini den lager gelegen gebieden mus go moro hei. Mi hoop tak' terwijl un e taki den sani dati, un abi wan pisi historisch besef tak' wantu sma meki bigi offer, èn un ben taki a tori disi ini wan tori fu a wiki kba. Tak' son sma tyari bigi offer zodat ala sma ini Sranan kan abi stroom. Froisi kmoto uit den tampe, go na nyun kondre san kisi nyun nen. Of san nyun de fesi a nen san a ben abi kba. Sabi pikinso fu yu geschiedenis. Dan te a nyun presi pe yu go e sungu, dan yu mag de a lolon, dan yu mag aksi yusrefi afu tan mi Gado, san e psa now. Toch? Ma efu watra, èn watra na wan sani san un no man hori. A alen na wan sani san un no man hori. Efu bigi watra e tan kon, e tan kon, e tan kon, dan un mus sama luku tak' oké, san unu kan du, en een van die dingen die we zouden kunnen doen, is hoger wonen. Hoger wonen brengt met zich mee tak' a watra sa de na syoro pe yu e tan gewoon, yu o sa abi fu poti yu oso moro hei, èn yu sa abi fu feni wan fasi fu tyari a watra kon na yu. Bika watra de fu prani gronsani, watra de fu dringi, watra de fu wasi yu krosi, watra de fu wasi yu skin. Watra is een, sma no abi fu kari kon gi san wi gebruik watra allemaal. Dus daarom te president e go a Brokopondo, di dyonsro, zorgt hij ervoor dat de delegatie zodanig is samengesteld dat a aksi san e aksi tak' ei, ma mi Gado, sanede wi e sungu, a aksi dati kan gi piki. Ma wan tra aksi de tu, san den multinational san de e wroko uit a Brokopondo gebied, e verdien wan bestaansrecht, wan pisi brede uit a Brokopondo gebied, san den e du terug gi Brokopondo? En daarop zal terdege antwoord gegeven worden wanneer we kijken naar de bestrijding van de gevolgen van de wateroverlast. Dat is een van de main besluiten genomen in de regeringsraad. Er zijn nog wat andere besluiten die we u niet willen onthouden. En daarmee zijn we straks terug. Wan pisi tori fu a regeringsvergadering ben de tak' wantu aksi poti ini DNA. Èn dan president aksi ala den minister tak' den aksi san no piki, kon un luku wan fasi fu piki den aksi in a timely manner, dus nanga ten. Un no mus teki tumsi furu ten, bika a president disi wani differentieer ensrefi fu, ya, wan du wan sani san a mus du. Èn mi breiti tak' terwijl wi e luku DNA, dan wi e yere tak' eigenlijk granlanti no meki ensrefi schouderklopjes, want den sani san granlanti du behoren tot regulier werk van granlanti. Wel, mi denki tak' na wan bun sani fu granlanti tan du dati. Èn mi taki tak' a bun tak' a regering disi e normaliseer son sani baka. Dat de regering het normaliseert dat een president in DNA verschijnt en verantwoording aflegt. En dat DNA-leden het oneens kunnen zijn met deze president, het oneens kunnen zijn met de regering. En al laten ze het niet allemaal op een gepaste manier zien, want ik bedoel, efu yu e taki nanga president, dan a sani onethisch wan pikinso fu yu e taki, dan yu e sori finga, mi e seksi man al. Toch, wijlen mi granmama, mi sabi san a bo taigi mi. Efu mi e taki nanga en, dan opo mi finga sori, dat werkt niet. Maar ja, het is dan ook goed om te weten dat het ook op het bord van deze regering is om waarden en normen terug te brengen. Dus we maken de goede dingen normaal, we normaliseren het. En ja, omdat het niet normaal was dat een regering verantwoording aflegde, omdat het niet normaal was dat een president zo lang, zo vaak, zo breed ingaat op vragen binnen DNA, dan is het toch goed dat het aangedikt wordt en dat het genormaliseerd wordt, zodat de volgende president, alhoewel we weten dat de volgende president deze president zal zijn, dat dat stukje normaal blijft. De manier waarop we met elkaar als Surinamers blijven omgaan, dat dat normaal blijft. Alright? Wan pisi propaganda dyompo kon ini, dat was niet de bedoeling, sorry, hè, na wan pisi gwenti. De mogelijkheid zal bekeken worden om ondersteuning te vragen aan andere actoren in de getroffen gebieden. Dat is ook een besluit in de regeringsraad. Fu di Granlanti abi dri helikopter fu densrefi, dati na legre helikopter. Den legre helikopter no meki fu tyari transport. Den sani san tra sma na un fesi ben du, un no man du den, un no man go na wan kondre, dan un aksi a kondre taki, ei, yepi un kori a volk, dan leni wan bigi helikopter, un no man. San unu e du na structureel wi e suku fu du en. Dus san wi e suku fu du? Wi e suku fu luku nanga den multinational taki, ei, fa yu e tyari cargo go drape, a kan seti. Want nownow den furu cargo san e go drape e go nanga nationaal leger, maar a e kosti wan sani tu fu budget. Dus wi e luku nanga den multinational drape taki, efu na helikopter yu e frei go, efu na boto yu e pari go, efu na bigi wagi yu e teki rei go, yepi un tyari sani go, zodat in de getroffen gebieden sani kan seti. Want yu mus stel je voor, Kwama abi wan probleem now, Kwamalasamutu en omstreken. En nyan mus tyari go drape. Un no lobi pakket. Ma te yu volk de na nowtu, eerste levensbehoefte mus cover. Dus Granlanti e sorgu taki pakket e go na Kwama. Ma den helikopter fu un no e frei doro Kwama. Dus Granlanti mus charter fu tyari eerste levensbehoefte go drape. Dus wi e luku now fa un kan meki a programma disi moro efficiënt. Fu di un sabi taki bigi watra o tan kon. Son presi de pe sma kan go moro hei, èn son presi no de. Oké. Tapu diverse ministeria wi e si taki acute hulp e de fanowdu, san de gebonden aan wan ministerie. Èn NCCR e langa wan anu, ma son leisi specifieke kennis de fanowdu vanuit een ministerie. Dus daar kijkt men ook naar taki fa den pisi fu den ministerie san e yepi kan worden geïntegreerd ini a pisi yepi san NCCR e gi. Wan tra tori de tu. Efu yu wani yepi a achterland bunbun fasi, dan eigenlijk te a watra kon so hei tapu wan bepaald niveau, dan yu mus kondig wan noodtoestand af. Want te yu kondig wan noodtoestand af, dan kan specifieke hulp gedirigeerd worden naar de getroffen gebieden. Daarmee zijn we nu bezig om te kijken hoe die wetgeving aangepast moet worden dat dit kan. 23 mei is de datum waarop de president heeft gezegd, mi e go te leki 23 mei fu denki even fa yu o klari a pisi tori disi, hoe die wetgeving klaar gaat komen. Daarna, a tori fu DNA un ben taki kba taki wan listing o kon, èn disi na wan pisi tori san un wani prati nanga unu met trots, èn un taki un e normaliseer den bun sani met trots. Er zijn vragen gesteld. Neem het niet lichtvaardig. De president komt terug in zijn vergadering en zegt: ministers, wij hebben vragen gekregen waarop er geen antwoord is gegeven. Nog niet. U gaat de listing krijgen. Wanneer u de listing heeft ontvangen, mi e gi yu a opdracht, sorgu taki yu gi den antwoord. Sorgu taki yu leg verantwoord af in het huis van het volk. Dus die antwoorden die u nog niet heeft gekregen, die komen eraan. Wan toestemming gi na minister fu Openbare Werken fu luku taki oké, sortu project de nownow de san verkavel èn san eigenlijk owru san tan pe bruya bruya de, pe verkaveling no tan of san no pak op leki fa a mus pak op. We a ministeria fu Openbare Werken kisi a opdracht now fu pak en op bun. Wan tra tori de san un wani gi nanga unu, wantu tori de san belangrijk san un wani prati nanga unu, den tori san un no abi fu prati, un e kisi wan tra fasi, toch? Maar ya, un e luku dya san na den sani san un prati, èn un si tak' a laatste sani de san un mus prati, na tak' a wan gebouw fu SLM o go over in de boezem van de staat. Daarover komt er nog meer informatie, maar er gaat wel een deel over van SLM. Un sabi tak' SLM de ini wan herstructureringsfase nownow de, pe SLM e luku fa SLM kan tan tyari a slogan Flying on Trusted Wings of wan nyun slogan san o kon, ma fu tan boezem in un Srananman tak' a vertrouwen in un eigen kunnen mus tan de. Regering tyari wan anticorruptiecommissie kon na wan. Pe un e luku a anticorruptiewet èn pe un e luku tak' a naleving fu en du bun. Dan un mus sorgu, un mus sabi tak' granlanti e luku a pisi tori dati, èn a commissie e kon baka, a presidentiële werkgroep kisi wan ten fu 6 mun erbij, fu sorgu tak' a wetgeving disi worden nageleefd tapu wan bun fasi. A laatste sani san un wani prati nanga unu na den energietarief. Pe un e luku tak' eigenlijk wan kenki mus kon, un wani go na a normaal prijs. Ala sma sabi tak' a prijs san un e pai gi energie, a no a kostprijs. Maar granlanti taki luku, mi no o libi mi volk so. Mi no o voer a verhoging uit gewoon IMF, fu di yu aksi mi. Mi meki mofo nanga yu tak' mi o du en, ma a furu gi mi sma. Wantu fasi de san yu kan go om. Èn mi o tan hamer tapu a punt disi tak' un e normaliseer den sani san bun. Te yu e verschil fu mening nanga wan sma, yu kan besluit fu go feti. Of yu kan besluit fu taki a tori, dan yu ferstan misrefi leki volwassene. A lanti disi no e taki ei, IMF, yu de kili èn berekenen tyari, mi o drai baka, mi no o hori mi na mi woord, mi o teki moni, dan mi gwe gewoon. Nee, dat zijn wij niet. Wij hebben gezegd, we zijn in zee gegaan met IMF. We hebben uitgevoerd wat we uit moeten voeren. Het gaat bijzonder vlot. Maar wat wij nu zeggen, is dat dit stukje op dit moment te zwaar is. Dus wij onderhandelen en lobbyen voor ons volk. Om ervoor te zorgen dat we gefaseerd omgaan met dat stukje van de energietarieven. Dus san e hori a stroomtarief lagi nownow de. Granlanti e meki pikin moro moni, omdat a olieprijs e opo, dus Staatsolie e meki. Dan Staatsolie e pompu wan pikinso moni go drape, zodat a olieprijs e yepi, a verhoging fu a olieprijs e yepi hori a prijs fu energie na gron. Dus granlanti e luku, voelt u zich absoluut niet in de steek gelaten tak' verhoging e kon nomo, granlanti no e du niks. Nee, we onderhandel. A vorige regering besluit fu waka gwe fu IMF. Waka gwe fu wan lening fu 1 punt zoveel procent. Gwe go teki wan lening fu 9 punt zoveel procent. Dan yu sabi toch, den bigisma ben wan sani e taki. Kaiman lon gwe, toch, gi a len, ma dan fada swampu. Dat is wat de vorige regering met ons heeft gedaan en wij gaan dat niet doen. We weten dat die zachte lening hetgene is dat wij nodig hebben. Want fu lon gwe teki wan lening 10%, a lawlaw sani. Yu sabi fa a sani de toch. Mi de zeker tak' un alamala mus sabi wan sma ini un libi san e len, len, len moni. Fu len, len ini a bigin a no wan probleem. Iniwan sma o len yu, vooral efu yu e tyari wan bun nen. Ma a baka pisi, te yu stop pai baka, dan sma o bigin luku yu taki, ei, a man disi mi no o pai yere. Yu sabi toch? Of a man disi mi no o len moni moro. Èn drape Sranan ben de. Dus we zijn rustig gekropen vandaar weer. Toch? Èn un kan lon go len wan bigi moni. Lon go naki un ede. Maar dan zijn wij niet, regeren is vooruitzien. Toch? Dan zijn wij niet beter dan andere regeringen. Dus wij proberen vooruit te zien. En wij proberen te plannen en te zeggen, efu mi len disi, disi na san mi abi fu pai baka, dan wi o hori en in balans. Zodat yu no kan bruya leki bevolking èn yu no pai ede. Terwijl granlanti e tref maatregel zodat yu firi en ini yu saka. Ya, un sabi. Ya, san ben tron a heri kiki, yu e firi en ini yu saka. Pe yu ben firi ini yu saka wan sortu libi pe eigenlijk un ben leni moro leki san un ben man verdien. Èn now un de e pai ede. Èn pikinso pikinso granlanti e sorgu tak' yu e firi en ini yu saka, yu e firi a rust ini yu saka. Èn wi o tan continuer fu tan du moro zodat yu e tan firi a rust ini yu saka. Het is ten volste het doel van deze regering om het te normaliseren dat u uitkomt met uw salaris. 2 jaar regering is wat we hebben gehad. A gersi leki furu no e du. Ma bun furu e du. A boekwerk e kon, pe wan pikin pisi o prati san Granlanti du. Dan wan man taigi mi taki: ya, ma mi no de geïnteresseerd in wat de regering allemaal 2 jaar heeft gedaan. Mi de geïnteresseerd in san mi e verdien. Ma san yu e verdien, a feit tak' yu kan kisi yu salaris, de gebaseerd tapu a feit tak' Granlanti wroko 2 jaar langa fu seti a stabiliteit san un abi dya. Un e fergiti no? Tak' na sma ben post tapu Facebook, er is gestort, dan yu e lon go du san yu mus du. A sani no de nownow de. 25, 26, yu sabi tak' yu moni de. Yu no abi fu twijfel. No wan mun sensi a regering disi sidon, yu twijfel fu go teki yu moni. Èn mi na lantiman, dus mi sabi. 25, 26 a de. Yu no e twijfel efu a o de, efu den man o pai lati, efu yu o man, nee. Yu man plan. Efu yu abi wan automatische overschrijving fu bangi uit 27, yu kan de zeker tak' 27 a overmaking dati e vinden plaats. Sani san no ben de. Dus we hebben het genormaliseerd. Mi taigi u, deze regering normaliseert de goede dingen die er niet waren. Eigenlijk efu a slogan ben de niks no fout, dan a slogan disi mus de ala sani bun. Want pikinso pikinso a e kon. We zijn nog lang niet bij ala sani. Un sabi tak' a nowtu de hei. Ma wi e tyari en kon stap voor stap voor stap na wan presi pe wi alamala kan adem rustig. Pe wi alamala kan luku wan nieuw normaal, want baka COVID un taki wan nieuw normaal. Wan normaal pe yu man go na wenkri, dan yu man plan san yu o gi uit. Wan normaal pe yu man set uit wan mun tak' oké, disi na san mi o spaar, disi na san mi o poti apart. Now yu kan du en kba. Efu yu ben de wan sma san yu ben spaar ala mun, yu wani bai wan pikin valuta poti na wan sei, yu kan du en kba. Omdat a valutaprijs bigin fu a mun na a valutaprijs einde fu a mun. Wi e wroko na den prijs ini a wenkri. Èn no meki sma kori yu. No meki sma kori yu. Mi o gi wan pisi tori. Niets tegen die ondernemer bedoeld. Ma wan ondernemer de san e tyari wan bepaald product kon ini wan moro pikin hoeveelheid leki a regulier hoeveelheid. Èn dan son leisi sma e bereken taki, ei, ma a sani dati moro bunkopu. Ma dati yu luku a hoeveelheid, dan yu luku taki het is misschien even duur of zelfs duurder. Te yu e go na wenkri, want a bewustzijn dati mus kon. Toch, den man san e bow sabi abra san mi e taki. Te yu e go na wenkri èn yu e bai wan batra pindakasi, efu yu no ben du ete, du en. Want kande soms yu e luku a pikinwan, dan yu si taki a pikinwan na 25 golu. Dan yu si taki a bigiwan na 50 golu. Ma mi o gi wan eksempre. Efu a pikinwan fu 25 golu, toch? Te yu luku en, dan yu si taki a pikinwan fu 25 golu na 20 gram. Dan efu a bigiwan fu 50 golu na 50 gram, dan yu mus sabi taki te yu bai a pikinwan fu 25 golu, 20 gram, dan te yu ben bai tu, 2 maal 25 is 50 golu tu, dan pas 40 gram yu ben doro. Dan betre yu bai a bigiwan 50 gram, efu yu moni doro. Èn efu yu moni no doro, dan kande yu mus spaar. Dan yu e bai go miti en. Dus yu mus de wan pikinso moro economisch, no meki sma kori yu nanga dondon sani. Ini a ten pe wi e libi now, yu o abi fu de moro economisch. Yu o abi fu luku yu saka. Yu o abi fu plan. Yu o abi fu denki. Kan ik dit keer uitgaan of moet ik dit keer thuis blijven? Kan ik op dit moment fastfood kopen of moet ik toch het geld zetten om te koken? Yu mus tan yu bere, ya. Yu mus pina yusrefi, a tori dati na wan moeilijk tori. Want geen enkel doel is bereikt zonder offers. Ma iniwan sma sabi sortu offer yu wani tyari, omdat iedereen's dromen, hopen en aspiraties verschillen. Daarmee hebben we het gehad voor deze aflevering van Tori fu a Wiki. Wees goed voor elkaar, a boskopu altijd na lobi. De volgende week zijn we er weer met de volgende aflevering fu tyari kon gi unu wat er is besloten in de regeringsraad, maar ook wat de actualiteiten zijn. Un si taki a wiki disi un no go na strati, omdat a wiki ben waka wan sortu pikin tra fasi, ma tra wiki wi e go na strati baka, dan nemen we weer het woord van de man van de straat en hebben we weer een deskundige in de studio. Tot de volgende week, tan bun.